Baik, kita mulai. Izin ya, izin, Bapak, Uda, Om. Yang terhormat Inyiak Wali Nagari, yang terhormat Ketua Bapak-bapak Jorong senagari, yang terhormat Bapak-bapak, Ibu-ibu, Ketua Pemuda, Ketua Pemudi yang kami sayangi, juga yang kami muliakan inyiak-inyiak, bundo kanduang suluah bendang dalam nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Di malam hari ko kita bermain game untuk bergembira ria, sembari kita berkumpul dengan urang kampung itu, untuk ibu-ibu dan bapak yang dari rantau tentunya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita mulai kupon pertama, warna pink. Satu baris mendatar. Badabuak ombak di tapi pantai, babisiak bunyi pasianyo, sabalun dendang kin kito mulai, rila jo maaf diri ambo. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong tagakkan, kami ketek jolong baraja, kok salah tolong ingekkan. Ramilah urang di Piladang, ari nan sadang patang-patang. Danga dek sanak kin kesenian irama Minang. Basamo kami, Pemuda Panji dan Candi Musik, kita goyang. Kita goyang. Kita goyang. Goyang angka ke mana kuponnya, satu baris lima. Hey. Yeah. Asik. Hati-hati, satu baris. Bentar. Ya. Sudah digoyang angko dikaruak, diangkek kini batu partamo, apo nomo nan lah tabao. Ah! Kalau di lauik cindawa tumbuah, ondeh di darek putiah babungo, 27 nomor di kayuah sayang, 27 nomor tampuak. Kini disambung main kembali, alah lewat tanggal keramat, tanggal mulo kito mardeka sayang, 17 nomor diangkat, 17, ah, jan sampai lewat, hati-hati sanak malihat. Karena di Bandung, Asia Afrika, ado konferensi dulu di sana, 55 dikasih tanda, 55 jalenga manjaga, hati-hati sanak di sana. Datang Marapi Gunung Singgalang, alah tatangga di ranah Minang, 90 mancari kawan sayang, 90 angko nan gadang. Kini si Reo pulang manambang, lari oto sabana kancang, 70 tolong disilang abang, 70 mancari kawan. Sambung kambali, hati-hati di sini. Kunci kolar sayur, bilangan bulan. Ondeh tak saman, bayarlah gaji, 29 tolong diisi, 29 nomor dicari. Kalau bacakak, singo jo macan, laga-laga di dalam hutan. 58 mancari kawan, 58 tolong tandakan. Baa kaba kini urang di balakang sayang, kini dicabut apa digoyang? Cabut apa goyang? Goyang, goyang, goyang. Hey. Yo. Ayo. Kita goyang. Kalau ka bagamari ka ladang, kito ka ladang, ha, batanam padi. Sikolah sudah uwak diguncang, mari bamain kito kumbali. Ado ka Medan yo Batang Toru, singgah dahulu di Berastagi. 81 tolong diisi, 81 balum ado sudi, simpang ampek di Bukittinggi, taruihkan jalan ka Padang Luas sayang. Angko 4 kini kalua, nomor 4 coret di sana. Balum ada orang yang suka, datang Mikado si Ratu Japang sayang. Alah lamo ndak pulang-pulang. 80, ah, nomor tandokan. 80, alun ado nan namuah. Urang Medan pandai batanam, iyo batanam si bungo lado. 86 diagiah tando, 86 alun ado suko, kini disambuik bamain pulo. Masuak, Bu. Masuak, Bu. Ah, cubo, Bu. Ya. Serius, Ibu masuak. Lai mandatar 80 tarakhir.